bambo ameneyu wapha mwana wake omupeza. Anakwatana ndi mkaziyo anali mwana kale, then dalayu wamupha mwana wa mkaziyo. Omu ndi mmene zilili. Mtsikana ameneyu dzina lake ndi Mese amachokera ku Lilongwe kwa Mbatata. Komanso mkulu ameneyu dzina lake ndi Bujani amachokera ku Lilongwe kwa Mbatata. Anthuwa linali banja, koma banja lawo lathera m'malere. Mese ali pa skulu anatenga mimba. Atatenga mimba anachiuza chibwenzi chake, ndatenga mimba, koma chibwenzi chake chija chidamukana. Zotsatira zake Mese adambovutika ndi mimba ija, kuyamba kuyilera yekha mpaka na mwana anabadwa. Atabadwa anayamba kunsamala mwana uja atakwanitsa chaka chimodzi ndi miyezi anabwera mnyamata wina amene amatchedwa Bujani anamuwuza Mese, uziwa ndakukonda. Ndipo Mese anamuwuza Bujani, ineyo ndi mwana. Bujani anamuwuza Mese, usavutike, mwana wakoyo ndingathe kulera chifukwa choti iweyo ndakukonda. Mese sadaone vuto, anamuwuza Bujani, okay chabwino. Kenako chibwenzi chinayambika. Chibwenzi apanga kwa nthawi yayitali. Kenako Bujani adamuwuza Mese, uziwa chani, ndofuna ndikukwatire. Ndipo Mese adalosangalala mpaka na anthu aja adakwatirana. Anambokhala limodzi mu chaka cha 2024 mpaka na mu chaka cha 2025 akhala limodzi. Kenako tsiku lina Bujani anambosintha khalidwe, adayamba kulezera, amabwera pa khomo mochedwa, kumakhalira kummenya Mese, komabe Mese amapirira. Mu china chilichonse chimene amapanga Bujani akhala limodzi. Nde mu chaka cha 2026 pa 1 January Mese anapanga chiganizo chopita kunsika. Anamuwuza Bujani, ndifuna mpite kunsika ukhale ndi mwanayo. Bujani anati okay chabwino. Anapanga zimene afunazo. Akubwerera anampeza mwana wake uja ali yatha, akuphupha ndi moyo. Bujani palibepo. Kenako anayitana maneighbors, tabwera muzaone kuno. Maneighbors anatukira. Bujani ali kuti sakudziwika kumene ali. Zotsatira zake anamtenga mwana uja adapita naye kuchipatala. Kuchipatala adawuza kuti mwanayo wadyetsedwa poison. Kenako anapita ku nyumba kunsaka Bujani, anampeza Bujani ali kumowa chichokere njama mmawa. Kenako anafotokozera Bujani kuti mwana wathu wadyetsedwa poison. Bujani anapanga acting ngati akudabwa, zakhaso bwanji. Anathamanga kupita ku nyumba kukampeza mwana uja ali bwino ndithu, koma sali bwino kwambiri. Ndiye kuyambira mu January muja mwana uja amapitirizabe kudwala. Zotsatira zake anapita naye kuchipatala. Atapita naye kuchipatala, zotsatira zake mwana uja anamwalira. Atamwalira chonchija anapanga organize wa maliro, ndipo maliro anayikidwa. Atayikidwa anthu aja anambokhala bwinobwino mu January muja mpaka na February mpaka na March amakhala bwinobwino china chilichonse. Ndipo 1 May Bujani anapita kumowa. Atapita kumowa anabwerako usiku uja atafika anapeza chiseko chotseka. Mese wagona. Anambodika. Mese anadzuka ndikukatsegula chiseko chija. Chowongolowa Bujani anamuwuza Mese, ndifuna ndigone. Mese adakana, ine sindili mu mood komanso ndatopa. Bujani kenako anamboyankhula, anabwera ndani ine ndili kumowa, ndani amene amakugona, tandiuze ndakuti upanga cheating. Ndi zimene amayankhula. Ndani yankhula zambirimbiri mpaka anafika ponena kuti namupha mwana wako ndi cholinga choti iwe ndine tizigonana mwaufulu. Pano ndipo anthu awiri sufunanso kuti tigonane zona. Anayankhula zambirimbiri. Mese atamva izi analodabwa pozindikira kuti Bujani ndi amene anapha mwana wake ndi cholinga choti azikhala mwaufulu ndi Mese. Kenako Mese adayitana anthu amuzi anabwera, anamvanso zimene amakamba Bujani. Kenako anayamba kummenya. Ammenya. Kenako adakamutula ku polisi. Bujani pamene mowa umatha anazindikira ali ku polisi. Panopa Bujani ali ku polisi. Ndendabwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga choti atsikana ena ake mutengere phunziro. Atsikana alipo anyamata ambirimbiri amoyo wangati wa Bujani. Si bwino ngati muli ndi mwana ndi munthu wina ndikumakapanga banja ndi munthu wina kumantenga mwana wanu. Lekani zimenezo. Ndi bwino mwanayo muzikamusiya kwa makolo anu, chifukwa si mamuna wina aliyense amene angakukondeni inuyo ndi mwana wake womupeza. Boza zedi anthu ambiri amangopanga pretend, koma mumtima ali zinkhalamo. Chisanzo ndi Bujani anapanga pretend poyamba ngati kuti amukonda Mese pamodzi ndi mwana wake, koma mumtima adali m'mapulani ena. Ndiye si bwino kumayika moyo wa ana anu pachiswe chifukwa choti inuyo mwakondana ndi munthu wina wake. Ndi bwino kutenga mwana wanu uja kukampasa makolo anu. Ngati mufuna kuthandiza kumangothandiza mwana uja ali kwa makolo anu. Ena ndi abwino, ena ndi oyipa. Ndi amati kupewa kuposa kuchiza. Ndi bwino kumapewa kusiyana kuti muzichiza.